إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Вай хьахор ду массо а нахана хууш долуш, жимачунна а, воккхачунна а, хьарам дуй хууш, нахана юккъахь массарна а девзаш долуш, делахь а дукхахболу наха тергал ца деш, цуьнан хьарам хиларца бала а боцуш долу хӀума, къаьсттина тахана даьржина. Цхьадолу дакъа нахана девзаш ду, цхьадолу дакъа нахана ца девзаш ду. ТӀаккха боккха хила болуш болу бала бу иза, доккха хила долуш долу къа а ду иза нахана юкъахь лелаш дерг. И хӀун ду аьлча, иза риба яар, риба яккхар, риба ялар. Оцу риба хьокъехь дукха аяташ ду, дукха хьадисаш ду. АллахӀа Къуръан чохь боху: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان. Риба юуш болуш болу нах, боху АллахӀа, уьш гӀовттур бац хьуна къематдийнахь. Уьш хир бу хьуна, боху АллахӀа, шайтӀан, жиний хӀу кхетта волуш волу, Ӏовдал ваьлла волуш волу стаг санна, лаьттах бетталуш, бертал бетталуш хир бу хьуна уьш. Уьш хӀунда хир бу иштта? ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا. Цара аьлла дела, йохк-эцар-м риба санна яра, и риба, и йохк-эцар цхьаъ ю аьлла дела цара. Ӏеламчу наха боху кху аятангахьа, къематдийнахьа оцу риба юуш хила болуш болчу нехан билгало хир ю иза аьлла, Ӏуьнкар бетталуш, кхетам чуьра ваьлла, жиний хӀу кхетта волуш, жиний, жинаш чу девлча санна, хьийзаш хир ву аьлла, риба юуш хила волуш волу стаг. АллахӀа боху: وأحل الله البيع وحرم الربا. АллахӀа шуна йохк-эцар ша хьанал дина шуна, риба хьарам йина шуна. فمن جاءه موعظة من ربه. Шега АллахӀе хьехам кхаьччаг, АллахӀас риба хьарам дар шега кхаьччаг, и шена хеззаг, тахана ара вай деш долуш долу къамел дӀахеззаг, и риба хьарам хилара хиънаг, ца хууш-м дукха нах бац иза риба, хӀунда аьлча нахана юккъахь даьржина, массарна девзаш ду хьарам хилар. ХӀара шига дӀакхаьччал дӀа риба лелош верг. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى. АллахӀа боху, шега хьехам кхаьчча АллахӀигара, яъни риба хьарам хилар, мегаш ца хилар, шега хьехам кхаьчча, шена хезча, и юхакхетахь, боху АллахӀа, فانتهى, цо Ӏаддитахь риба, فله ما سلف وأمره إلى الله. Цунна АллахӀа дӀадаханчу къиношна гечдийр ду хьуна цунна, дӀадаханарг АллахӀа дуьтур ду хьуна цунна, цуьнан болх АллахӀигахь хир бу хьуна, боху, риба цо Ӏаддитахь ша лелош хиллехь а. Цул тӀаьхьа хьовсалаш: ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Нагахь санна и шена хьарам дуй хиъначул тӀаьхьа юха а и риба лело и стаг волалахь, боху Дала, уьш ша жоьжахатин дайш бу хьуна уьш, оцу жоьжахати чохь хир бу хьуна уьш даим, боху АллахӀа. ТӀаккха, субханаллахӀ, кхин хӀума ца хилча, жоьжахатин дайш бу уьш, жоьжахати чохь хир бу уьш даим, боху АллахӀа. Жоьжахати чохь хилара шина кепара хир ду оцу стеган. Нагахь санна и риба шена хьарам дуй хуушехь, и хьарам дац, и мегаш ду бохуш, и шена хьанал дина и лелош валахь, даима хила йолуш йолу жоьжахати чохь хир ву иза, керста болуш болу нахаца. ХӀунда аьлча и Ӏеламнехан барт хилла, массарна довза а девзаш, хьарам ду и риба лелор. И хьарам долуш долу хӀума шена хьанал дина, цо и мегаш ду бахахь, иза куфралла ду. Иза керста ву оцу къамелаца. Амма и хьарам дуй хуушехь и лелош валахь, тӀаккха а жоьжахатехь хир ву иза. АллахӀе къинхетам хилла, цуьнан дика болх хилахь, цуьнан дика хӀума хиллехь, шена Ӏазап хьегна ваьллачул тӀаьхьа, и Ӏазап лайна ваьллачул тӀаьхьа, мацваьлла а хьалавала мега иза, делахь а, бӀаьрганегӀар гӀерту заманна а оцу жоьжахатехь долуш долу Ӏазап лахаза нехан санна хала хир долуш ду иза. ТӀаккха юха АллахӀа кхечу аятехь боху: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا. ХӀай ийман диллина хила болуш болу нах, боху АллахӀа, Ӏаддита, боху, аша лелош йолуш йолу риба. Ӏаддита иза. Шаьш бусулба далахь, إن كنتم مؤمنين, шаьш ийман диллина далахь, Ӏаддита, боху АллахӀа, и риба. فإن لم تفعلوا, боху АллахӀа, аша и Ӏад ца юьтий, аша и риба Ӏад ца юьтий, فأذنوا بحرب من الله ورسوله. ТӀом бу шуна, боху АллахӀа. АллахӀигара а, цуьнан элчангара а тӀом бу шуна кхайкхош. Ӏеламчу наха боху, хӀокху оцу рибан санна чӀогӀа кхерам тосучу цхьа а аят дац боху АллахӀа Къуръан чохь даийтина. ХӀунда аьлча АллахӀе тӀера тӀом кхайкхош ву АллахӀ риба юуш волуш волу стагана. ТӀаккха АллахӀца тӀом балур буй цхьаьнгге, субхьанаху ва таӀала, балур бац, валлахӀи. АллахӀаца тӀом кхайкхийна, АллахӀаца тӀом балур бац цхьаьнгге. Тахана дуьнен чохь долуш долу, ша санна долуш долу адамах кхера а кхоьруш лелаш ду вай. Ша санна долуш долу адаман дуьхьала, масалан, баа ца баьхьаш волу тӀом а АллахӀан дуьхьала муххале балур бац иза. ТӀаккха АллахӀа боху, аша и риба Ӏад ца юьтий, АллахӀигара тӀом бу шуна. АллахӀигара тӀом кхайкхош бу шуна боху. ТӀаккха Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «يأتي على الناس زمان يأكلون فيه الربا». Нахана тӀе цхьа зама йогӀур ю-кх аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нахана тӀе цхьа зама йогӀур ю-кх риба юуш нах. قيل: يا رسول الله، الناس كلهم. Элчанга хаьттира: «ХӀай Делан Элча, массара а юуш хир ю и риба?» аьлла хаьттина цуьнга. «Массо а нах хир бу и риба юуш берш?» аьлча, Пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «قال: من لم يأكله ناله من غباره». И риба юуш ца хиллачунна, риба юуш ца хиллачунна, оцу риба ченах чан кхочур ю цуьнга аьлла-кх цо. И бохург хӀун ду? И риба ша а юуш вацахь а, и риба лелош волчуьнгара цхьа дакъа цунна а кхочур ду бохург ду иза, дукха чӀогӀа юуш хилла хилар билгал ду иза боху Ӏеламчу наха. И риба дукха яьржина, и дукха и лелош наха, иза муха кхаьчча а цхьана агӀора кхечина и цуьнгара. Иза рибах долуш долу дакъа кхочу оццала и юуш хилла хилар билгал дина-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха тахана и риба, и риба мегаш яц хьуна иза, ма яа иза, АллахӀо хьарам дина ду хьуна иза аьлча, наха хӀун олу? Дукха болу нах тахана риба юуш ма бу уьш олу, риба йоккхуш ма бу уьш, муха мегаш яц иза? Хьуьнах дина молла ма ву и йоккхуш, моллаша а ма йоккху иза. СубхьаналлахӀ, АллахӀа Къуръан чохь боху: «وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله». ХӀокху латта букъа тӀехь болуш болу, дукха болуш болчу нахана хьо муьтӀахь хилахь, цара АллахӀан новкъа галваккхур ву хьуна хьо. Цундела дукха болу наха юур иза, моллаша юур иза, хьенехо юур иза аьлла, хьанал йолуш яц иза, Ӏеламчу барт хилла, АллахӀа Къуръан чохь риба Ӏад ца юьтуш волуш волу стагана тӀом кхайкхийна долуш долу хӀума юхакхета везаш ву цунах бусулба стаг шен хезачал тӀаьхьа. ТӀаккха тахана арз до вай, тахана жаловаться деш ву ша верг а, вайгахь бала бу, вайгахь хӀара гӀийла хьал ду, дан хӀума дац, къелла ю, тӀаккха кхин болх бац, хӀунда бац, вай къинош бахьана долуш, АллахӀо вай лелош долуш долу хӀума бахьана долуш, шу кхаьчна болуш болу бала шу куьйгаш бахьана долуш бу шуна боху АллахӀо. Аша шайн куьйга дина хӀума хилла, дина долуш долу хӀума бахьана долуш ду шуна, шуьгахь кхаьчна болуш болу бала. ТӀаккха АллахӀ бехке вац вай хьолан. Тахана вай доӀанаш ма до олу вай, вай доӀанна жоп ма ца хуьлу вайн. Вайн доӀанна жоп муха хуьлу, пайхамаро аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг вуьйцуш, хьан веана хьийзина меш йолуш, ченах вуьзна а волуш, ши куьг хьала а айдина: «Я Рабб, я Рабб, хӀай везан Дела, суна доӀанна жоп ло», – бохуш. Хилла цхьа къонах, цуьнан даар хьарам хилча, цуьнан малар хьарам хилча, хьарам рицкъанах и кхиийна хилча, «فأنى يستجاب له», аьлла пайхамаро, муха лур ду цунна АллахӀо жоп? ТӀаккха тахана вайна муха лур ду АллахӀо жоп? И риба юй хуушехь, оцу банке елахь, кхин елахь, и риба хьа а оьций, цу рибах шайн доьзал кхиош, цу рибах тӀе а хуий, дӀахьохкуш йолу машен цуьнан хьохкуш хилча, хьо чу а вахана, ахь буьйса йоккхуш йолуш йолу хьан хӀусам а оцу АллахӀо хьарам дина долуш долу рибах деш хилча. ТӀаккха тахана долуш долу хьал, тахана йолуш йолу, дуьнен тӀехь йолуш йолу банкаш эр ду вай, къаьсттина Россехь йолуш йолу банкаш, уьш риба лелош банкаш ю, уьш АллахӀо неӀалт аьлла ду цигахь мел волчун, цига болх мел беш волчунна. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, АллахӀо неӀалт аьлла, и риба луш волчунна, и юуш волчунна, цига тоьшалла хӀоьттинчунна, свидетель хӀоьттинчунна, цигахь и риба лучу хенахь, масалан, кредит эр ду-кх, и кредит лучу хенахь цига дӀаязъеш волчунна. Цундела тахана йолуш йолу банкашкахь мел волуш волу стаг, оцу банкан директор валахь, оцу банкан директорна тӀера, оцу банкехь болх беш йолуш йолу уборщицана тӀе кхаччалца цхьабосса бу уьш, хьарам хиларгахь. Цара цигахь мел беш болуш болу болх хьарам бу царна, цара цигахь мел доккхуш долуш долу рицкъа хьарам ду царна, хӀунда аьлча уггар боьха хила долуш долу хӀума, АллахӀо тӀом кхайкхийна долуш долу хӀума риба цигахь йолу дела. Има беркат а цӀаллиг цкъа хилла дац риба яьккхина волчу стагана, я цӀаллиг цкъа хир дац цунах. Кхин тӀе а АллахӀо къематдийнахь хоттур ду цуьнга, пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنه لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره». Къематдийнахь лайн ши ког меттах дӀабер бац хьуна аьлла цо, цуьнга хатта ца хоттуш, цуьнан хенах лаьцна. Дала, ас хьуна хан ма елира, хӀун дира ахь цу хенах, мича хӀумангахь еира ахь иза аьлла. «وعن علمه فيما فعل». Ӏилманах хоттур ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун Ӏамал йира ахь, хӀун дира ахь хьайна Дала делла долуш долу Ӏилманах. «وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه». АллахӀо делла хила долуш долу рицкъ, и мича дайира ахь рицкъ, и рицкъ муха даьккхира ахь аьлла хоттур ду аьлла цуьнга. «وعن جسمه فيما أبلاه». АллахӀо цуьнан дегӀах а хоттур ду цуьнга, мича хӀуманна тӀехь хьайн дегӀ дӀаделира ахь, мича хӀуманна тӀехь хьайн са дӀаделира ахь, мича хӀуманна тӀехь хьайн дегӀ къахьегайтира ахь аьлла. ТӀаккха пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أيما لحم نبت من الحرام فالنار أولى به». Муьлхха а долуш долу дегӀ, хьарам долуш долчу хӀуманах кхиийна долуш долу, иза жоьжахати там болуш ю цунна аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела тахана нахана юкъахь йолуш йолу, уггар гӀараяьлла йолуш йолу риба хӀун ю? Кредит ду, банкашкахь оьцуш долу. Цхьа шеко йоцуша, и кредит луш волчунна а, и кредит хьаоьцуш волчунна а, циге поручительство хӀутту олий воцуш вайга, ша бехке вац моьттуш цига воцуш волуш волу стаг а, цигахь и дӀаязъеш, болх беш волуш волу бухгалтер, элчано шен маттехула АллахӀа неӀалт аьлла царна аьлла болуш болу нах бу уьш. И нах АллахӀан неӀалтехь бу уьш, тоба а дина, шаьш лелош долуш долчу хӀумангара уьш юхабовллалц. АллахӀо Ӏазза ва Джалла цу хӀуманах лардойла вай. Цхьаъ и ду, вай тахана нахана юкъахь гӀараяьлла йолуш йолу цхьа ерг хьахор ю вай. И кредит шайн оцу банкашкахь лелош долуш долу хӀума, иза риба ю. Цхьаъ шеко йоцуша, массо а Ӏеламчане барт хилла, хьарам йолуш йолу риба ю иза. ШолгӀа тахана нахана юкъахь гӀараяьлла йолуш йолу, хезаш йолуш йолу фирманаш, масалан, хьуьнах дина Юсупов фирма, цхьа хьуьнах динчун фирме ахча, хӀоккхал ахча дӀаделча, цхьа хӀоккхал хан яьлча, хӀоккхал хьало бохуша, иза а риба ю, и хьарам ду, и хьин фирма ялахь а, и хьин цӀарах ялахь а, и мух ялахь а, хӀунда аьлча иза ахча цига вахьа а диллина, цул тӀаьхьа цо хьуна цхьа хан яьлча, алсам хьа а луша, и ахча и леладара, иза бусулба дин тӀедале жахӀлалли чохьа хила долуш долу, бусулба дин тӀедале жахӀлалли чохьа мушрик наха лелайна долуш долу хӀуманаш ду уьш. Цхьана стагиг декхар а ло я, и декхар цхьа хан туху, и хан хьа ма ца еанехьа, хӀо меттехь сан декхар хьа а дахь, ахьа суна ахча совнах лур ду ахьа бохуша ахчанаш дахар. Иза шолгӀа хьал ду оцу фирманашкахьа иштта и болх бар. КхоалгӀа долуш долу хьал рассрочка хӀума эцар, тахана къаьсттина чӀогӀа даьржина ду иза, и рассрочка хӀума эцар риба йолча яа яц дукха хьолахь. 99% риба йолча яц рассрочка хӀума. Амма ша основе шариӀатехь рассрочка йолуш хӀума эца мега аьлча, эца мега, нагахь санна цигахьа условия яцахьа, ахьа хӀоттийна йолуш йолу хеналла, масалан, цхьана шарахьа, ахьа ахча дӀа ца луша, и хан тӀекхаьчча хенахь сов далахь цара оцу ахь хилла йолуш йолчу барамал и сов тӀетухуш далахьа, тӀаккха иза хьарам ду, иза риба юкъа догӀуш ду. Уьзза риба юкъа йогӀуш ю тахана телефонаш тӀехьа оьцуш йолуш йолу кредиташ ю бохуша, цара деш йолуш йолу, цара тӀеюьллуш йолу сум, цул тӀаьхьа цара хьуна цу тӀера дӀа а оьцуш йолуш йолу сум. Иза вай дуьйцуш дерг телефон тӀедуьллуш долу кредит, телефон тӀехь кредит эцар ду. Вай юьйцуш ерг терминал тӀехь шен телефон тӀе ахча диллар дац. Терминал тӀехь ахча диллар иза услуга ю. Оцу непосредственно и терминал хӀоттийначо шена цуьнах са яккха еш. Иза и яц оцу риба юкъа йогӀуш. Риба юкъа йогӀуш ерг телефон тӀехь кредит эца и болх бар ду. Иза вай хӀунда хьахади и хӀуманаш, нахана юккъахь тахана дукха хеттарш хуьлуш, нахана юккъахь девзаш долуш долу хӀума ду иза. ТӀаккха АллахӀо и хьарам долуш долу хӀума тахана, и хьарам рицкъ дууш болуш болу дела, и нах а има беркат дац царна цуьнгахь. Тахана боьлхуш хуьлуш бу уьш, цхьаволчо алам олу шена пайда хилла цуьнах. ВаллахӀил Ӏазим, цуьнах пайда ма ца хилла цхьана стагана рибах. Я хир а ма бац цунна, цунна моттахь а шена хилла, иза пайда а ма бац. ХӀунда аьлча АллахӀа хьарам дина долуш долчу хӀуманна тӀехь, АллахӀа хьарам дина долуш долу рицкъан тӀехь шена дахар нисделла моьттуш, шена пайда хилла моьттуш верг, Ӏехавелла ву иза хаза нехан санна, цунах пайда ца хилла, хӀунда аьлча АллахӀо цунна тӀом кхайкхабина, хьайна хӀара хьарам дуй хиъначул тӀаьхьа, хьо цунах юха ца валахь. АллахӀо боху, жоьжахате дайшах ву хьо, жоьжахате гӀур болуш болу нахах ву хьо, жоьжахати чохь даим хир ву хьо, хьайна хиъначул тӀаьхьа, и хьарам дуй хиъначул тӀаьхьа. Цундела бусулба нахана тахана олу, кхин дан хӀума а ма дац, кхин бан болх ма бац, бу, АллахӀ ву и рицкъ луш верг. АллахӀ ву рицкъ луш верг, тахана хьанал ахь и даьккхичхьана АллахӀо и ма беркат до. АллахӀо муха боху, риба беркат дац хьуна, беркат дӀадоккху хьуна цуьнан боху, йохка-эцар, цуьнгахь са йолу хьуна, хьанал долуш долчу хӀумангахь. ТӀаккха тахана масане кӀеззиг хала къа а хьоьгуш, хьанал ахча а доккхуш, и хьанал даьккхина долуш долу ахча хене а бовлуш, тоа а тоьуш, масане нах бу вайн. Масане нах бу вайн тахана, баттахь масийтта эзар ахчанаш хьаоьцуш, и ахча хьаэцна дала юхане нахарна дӀасадекъа дезаш, киснахь сом ца дуьсуш. И хӀун ду? Иза билгало ю-кх и хьарам ахча хилар, цунах и ма беркат хуьлуш ца хилар. И ахча хьаэцна валале, массарна декхар хуьлу цунна, массарна дӀадала дезаш хуьлу цунна, хьаяьккхина йолуш, хьаэцна йолуш рибах дӀаяла езаш оццул процент хуьлу, вукхунна хьаяла езаш важа хуьлу, цундела АллахӀо ша хьарам дина долуш долчу хӀумангахь и ма беркат ца дина цхьаннена. АллахӀо нийса долуш дерг нийса долуш гайтина, цу тӀехь дазар лойла вайна. АллахӀо харц долуш дерг харц гайтина, цунах лардалар лойла вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار، هم فيها خالدون.